كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وضده تزاحم المفاسد، يرتكب الأدنى من المفاسد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вайн дарс, вай القواعد الفقهية 16-гӀа байтан тӀе кхечира вай. وضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. وضده، يعني وضد المصالح، цунна дуьхьал дерг تزاحم المفاسد. Зенаш цхьаьна Ӏиттадар, вовшахкхетар ду, царна юкъахь харжам бан безаш. يرتكب الأدنى من المفاسد. Шина зенах кӀезиг дерг дийр ду. Зенаш вовшахкхетчи, цу шиннах харж дешчи, шина зенах кӀезиг дерг дийр ду аьлла, правило вай. المفاسد جمع مفسدة، ضد المصلحة. Мафасид бохуш дерг мафсадатун бохучун жамӀ ду иза. Мафсада иза маслахьа бохучун дуьхьал ду. Маслахьа пайда бу, мафсада зе ду. Истилахьангахь: الضرر الحاصل للإخلال بأحد الضرورات الخمس أو عدم حفظها. Иза зе ду схьахуьлуш пхеа даруратех цхьанна эшам хиларца я уьш лар ца дарца. والمفاسد قسمان. Ткъа и зенаш шина декъе декъалуш ду. محرمات، مكروهات. Хьарам дерш ду, нежелательно дерг ду. وقد أشار الناظم في هذا البيت إلى المسألة الثانية. ШолгӀа масъалате ишар йи назимо шен байтехь. И хӀун масъалат ду? وهي تعارض السيئات أو المفاسد. Я къинош, я зенаш, иши дуьхь-дуьхьал Ӏотталар ду, вовшахкхетар ду, цхьанна харжам бан безаш. وفي هذه القاعدة يبين الناظم أن الأصل في المفاسد أن لا تفعل. ХӀокху байтехь назимо билгалдаьккхина основа зе хӀума, зенаш деш ца хилар, дан мегаш дац уьш. قال الله تعالى: وما نهاكم عنه فانتهوا. АллахӀ Дала ма аллара, Цо нахью динарг, то есть Элчано, алейхиссалату вассалам, цунах юхакхета, Ӏаддита иза. ولكن إذا اضطر الإنسان إلى فعل المفسدة فهنا تأتي هذه القاعدة. Но стаг эцу цхьана гаттоне тевжина хилча, цхьана необходимостье хилча, тӀаккха хӀокху правиле тевжар ву иза. وهي قاعدة, и правило: عند تعارض المفاسد يرتكب أدناها وأخفها. Нагахь санна ши зе я зенаш вовшахкхетчи, цхьаъ царна юкъахь харж дезаш, цо царах уггар дайниг, уггар кӀезиг дерг дийр ду. ولها أحوال, цунна тайп-тайпана хьолаш ду. Масалан, дуьххьара хьал, дуьххьара долу хьал: إذا تعارض المحرمان, ши къа вовшахкхетча. فإنه يرتكب أدناهما في التحريم. Цо хьарам хиларехь уггар кӀезиг дерг дийр ду. أو ما لا يتعدى لغير الفاعل. Я и къа деш волчунна, я и мафсада еш волчунна, цуьнгахь бен, кхечунна переходить деш доцуш дерг дийр ду. مثال ذلك, цунна масал: اضطر إلى الزنا أو الاستمناء. Стаг я зина дан, я куьйгаца болх бан. Онанизм. Цуьнга тевжина. فإذا صار بين أحدهما, я шина балхана юккъахь и хилча, я хӀара, я важа цхьаъ дерг дан дезаш ву иза. فإنه يرتكب الاستمناء. Цо и куьйгаца болх бийр бу. لأنه أخف حرمة. ХӀунда аьлча зинаца дуьстича, хӀара шен къа кӀезиг долуш ду. ولا يتعدى إلى الغير. Кхечуьнга дехьа долуш дац и къа, хӀокхуьнга шегахь дуьсуш ду иза. بخلاف الزنا. Отличие от зина. Зина хӀокхо ша къа до, кхечу нахана зе до, масала. مثال آخر. Цхьа кхин масал. اضطر إلى الأكل، или اضطر إلى الأكل وعنده ميتة. Стаг тевжина, то есть необходимость хилла, хӀума дааре. Цуьнгахь къийла хӀума ю, ولحم مشتبه فيه. Шегахь шеко йолуш долу жижиг ду. فيأكل المشتبه لأنه أخف. Цо дуур ду. ТӀаккха فيؤكل эр ду, иштта ала йиш ю. Цо дуур ду иза жижиг, шеконе долуш долу. ХӀунда аьлча къийла йолчу хӀуманна дайла и долун, дай и долун де. مثال آخر, кхин масала. امرأة في بلد الكفار. Зуда керстанийн махкахь ю. بقاؤها عندهم فيه مفسدة صدها عن الدين. И цига керстанийн махкахь Ӏийчи, и Ӏаро цигахь доккха зе ду хуьлуш. Иза цунна динах юхатухуш ю, дӀахьийзош ю. وسفرها إلى بلاد الإسلام فيه مفسدة بلا محرم. Махьрам воцуш бусулбанехан махкашка иза яхар, иза зене ду цунна, иза новкъахь цхьа махьрам воцуш яхар. فترتكب السفر بلا محرم. Делахь и некъ хоржур бу цо, махьрам воцуш сафар йийр ю цо, لأنه أخف, хӀунда аьлча иза тӀех, то есть там менее, или меньше вреда. Чем оставаться в دار الكفر. Цундела правилан тӀе тевжина ду, шина зенах харжа дезаш хилча, дайниг хоржур ду хьуна. И цхьа масъалат ду. ШолгӀа масъалат: إذا تعارض مكروهان فيرتكب أدنى المكروهين. Нагахь санна шиъ зе, шиъ макрух, хьарам дерг дийцира вай, шиъ макрухана юкъахь нисделчи, цу шина макрухах нижелательно долчу хӀуманах уггар лахара дерг дийр ду. مثاله, цуьнан масал: رجل تزوج من امرأة سيئة العشرة وله منها أولاد. Стаг зуда ялийна, Ӏар шен вон долуш, то есть вон гӀиллакх, тӀаккха Ӏа ма-еззара Ӏар доцуш. Делахь эцу зудчуьнгара бераш ду цунна. هنا اجتمعت مفسدتان. Кхузахь шиъ зе вовшахкхийти. مفسدة سوء العشرة, и зуда, цунна вон Ӏар, ومفسدة ضرر الأولاد. Иштта берашна зе хилар а, цо кхо йитича. وبذلك يراعي أعظمها ضررا بارتكاب أخفهما. Цундела цо царах уггар доккха зе хуьлуш дерг, иза лардийр ду цо. Царах жиманиг, зе шех кӀезиг долуш дерг дан а дина. И хӀун ду? إمساك الزوج, и шен хӀусамнана йитар ду-кх цо. والضرر من سوء عشرتها أخف من مفسدة ضياع الأولاد. Цунна вочу Ӏарехь, цунна вочу дахарца цунца Ӏаш волу иза. Иза дайхо ду цунна бах, и бераш зехьа дойучул а. ثالثة, кхоалгӀа долу масъалат, кхоалгӀа долу хьал, то есть: إذا تعارض محرم ومكروه فيرتكب المكروه. Нагахь санна хьарам дерг, макрух дерг, и шиъ цаьршинна юкъахь харжам бан безаш нисделчи, макрух дийр ду цо. مثاله, цуьнан масал: اضطر إلى الأكل وعنده ميتة وثوم. Стаг, масалан, тевжина, я необходимость хили цунна хӀума яа, масалан, леш ву иза. Цуьнгахь къийла хӀума а ю, мертвечина. Иштта хӀара саьрмасаьккха бу. فإنه يأكل الثوم. Цо саьрмасаьккха бохур бу. لأنه مكروه الأكل. Баар нежелательно долуш ду иза, فهو أهون من المحرم. Ала хьарам долчул дай ду иза. التلازم بين الحسنات والسيئات. Зенаш а, диканаш а цаьршинна цхьаьна дар. И бохург ду, цхьаъ дичий бай важа, масалан, вон дичий бай, Цхьа вон дича бен дика ца далуш, я цхьа дика дича бен вон ца далуш, иштта цхьа вариант ю. ХӀинца والمعنى, цуьнан маьӀна хӀун ду, التلازم بين الحسنات والسيئات боху. أنه قد يصل الإنسان إلى حالة, адамийн иштта хьоле кхача мега иза. لا يمكن معها أن يفعل حسنة, эцу хьолаца дика дан ницкъ ца кхочу цунна, إلا بارتكاب سيئة, вон хӀума дича бен. ولا يمكن أن يترك السيئة, я вон хӀума дита ницкъ ца кхочу цунна, إلا باجتناب الحسنة, эцу дика хӀуманах генаваьлча бен. То есть иза общее правило, но хӀинца масалш дахкийча кхетор ду вай. فهو واقع بين أحد أمرين. И шина балхах, и шина балхана юкъавоьжна ву иза. إما أن يتركهما جميعا, я шиъ а Ӏаддуьту цо, أو يفعلهما جميعا, я шиъ а до цо. فهنا يقرر أهل العلم, кхузахь Ӏелам наха такърир йо, цара толла, أنه ينظر في الراجح منهما فيعمل به. Царах более пайдехь дерг, тоьлла дерг, гӀоле дерг хӀун ду хьожий, и до цо. فقد تترجح الحسنة على السيئة فتعمل. Я наггахь, масалан, дика, и цо дан дезаш долчу волла а совдаьлла хир йиш ю, и дийр ду цо диканиг. وقد تكون المفسدة أو السيئة أقوى فلا يعمل الحسنة. Я, масалан, зе иза чӀогӀа хила мега, цундела и дика ца до цо, цуьнца и доьзна далахь. مثال ذلك, цуьнан масал хӀун ду? ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم من قذف المنجنيق على أهل الطائف. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, катапультца Таиф, цигахь катапульт тухуш, буьйсанна хӀума дина-кх цигахь. مع كونه يقع على غير المقاتل, тӀом ца беш волчунна тӀе йожа йиш ма яй иза, масалан, буьйсанна дӀатухуш ю. ممن يحرم قتلهم كالنساء والصبيان, масалан, тӀом беш волчунна тӀекхета йиш ю иза боху. И тӀе катапульт. Масалан, дайша хьарам болуш болчу нахана, зударшна, берашна санна. ХӀинца иза мафсада ду, ю иза. Но цигахь, ولكن حسنة إبعاد الأذى عن المسلمين أوجب. Амма нагахь санна, амма цигахь кхин дика ду. И зе дича бен и дика далуш дац. И катапульт тоьхча, и ша зе ду цигахь цхьана агӀор, мафсада ю, хӀун мафсада ю иза? ХӀунда аьлча цигахь бераш дайар нисдала мега, зударий байар нисбала мега. Но цигахь кхин боккха пайда бу. И хӀун ду? И дика, иза бусулба нахах зе юхадаккхар ду. Иза тӀех ваджиб долуш ду. Цундела иза хьалха даьккхина кхузахь. ХӀинца кхин цхьа хӀума ду шуна вайна тӀекхочур ду иза Ибн Таймийн дешнашкахь. Нагахь санна иштта хьолехь стаго зе дичи, хӀинца мафсада. Цо зе дина, цо хьарам дина, цо хьарам долу хӀума дина аьлла ца олу шуна. ХӀинца элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма катапульт тоьхча буьйсанна. ХӀинца цигахь бер дала йиш ю, зуда яла йиш ю, масалан, Таифан тӀе цара тухучу хенахь. Ну, пайда боккха бу, пайда хӀун бу, церан зе бусулба наха юхатохар. ХӀинца иштта и хӀума хилчи, цара хьарам дерг дина ца олу, иштта правила нисъелча. ХӀунда аьлча бусулба наха зе юхатохархьама дина ду цара иза. Ша основангахь хьарам ду и хӀума, ну иштта хьолехь нисделчи, цхьаъ харжа дезаш. И вон дичи бен, шен основангахь вон долуш долу хӀума диканиг хуьлуш ца хилчи, и динчул тӀаьхьа и цо динарг хьарам ду ца олу. Кхетий вай, цунах и хӀума чӀогӀа подчеркивать дан деза шуна. Иза элчано хьарам дина цигахь олийла дац. ХӀунда аьлча правила вай иштта вахьийлина шариӀато. مثال آخر, кхин цхьа масал ду, ما فعله النبي عليه الصلاة والسلام من حرق نخيل خيبر. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хайбарехь хьалдолуш долу пальманаш дагийна. مع أن فيه مفسدة قتل، يعني، مع أن فيه مفسدة قتل ما لا ذنب له من الطيور ونحوها. Цигахь зе доллушехь, и хӀун ду, цхьа къа доцуш долу хӀума яра, масалан, и дитташ дагочу хенахь олхазарш дала мега, иштта кхин долу царах тернаш. لكن فيه مصلحة النكال باليهود. Делахь цигахь пайда бу тӀех боккха болу. И хӀун пайда бу? Цу жуьгташна царна наказание яра, уьш кхерабар. مثال آخر, кхин цхьа масал. لو أراد إنسان التداوي بالخمر. Стагана къаркъанца дарба дан лиъча. فهذا وإن كان فيه مصلحة, хӀинца и дарба дарехь маслахьат далахь цунна, لكن تحقيق هذه المصلحة يجلب مفسدة, или يجلب مفسدة عظيمة. Делахь, эцу дарабадаро, эцу маслахьато тӀех доккха долу зе хьадедахь. فتترك الحسنة, хӀинца и дарба лелорехь пайда болуш болу, иза Ӏаддуьту, لأجل اجتناب هذه المفسدة. Цунна цо тӀебахьаш болу, цо тӀедахьаш долу зе бахьана долуш. Цо тӀедахьар долчу зенах дӀакъастар бахьана долуш, и дика Ӏаддуьту боху. أما عند تساوي المصلحة والمفسدة, амма нагахь санна маслахьа, мафсада цхьатерра ду-кх, цо элира-кх дуьххьара, рожихь дерг хьоза вай, вред больше ю или польза больше ю? Польза делахь, польза хьалха йоккху, вред больше делахь, вред дукха делахь, вред хьалха доккху. Амма нагахь санна маслахьа, мафсада, вред и польза одинаково елахь, فإن الفقهاء يغلبون جانب الحظر. Ӏелим наха толадо запрет. ويقولون, цара олу: درء المفسدة مقدم على جلب المصلحة. Правило шуна тоже подчеркнуть еш. درء المفسدة مقدم على جلب المصلحة. Зе юхатохар хьалха даьккхина ду пайда тӀебахьар долчу хӀуманал. وذلك لأن عناية الشارع بترك المنهيات آكد من عنايته بفعل المأمورات. Иза хӀунда аьлча, шариӀато, шариӀо, то есть АллахӀ Дала, запрет йина йолуш долу хӀума, иза чӀогӀа ду вайна де аьлла долуш долу хӀуманаш лардалар. كما في الحديث, элчано ма-аллара хьадисехь: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. Ша шуьга нахью дина, запретить дина долчу хӀуманах гена довла. Всё, кхузахь цхьа а кхин хьоьга хоьттуш дац, дан мегий, хала дуй, даций, хӀан-хӀа, гена да, хьан ницкъ кхочий, ца кхочий, хоьттуш дац хьоьга. Хьарам дуй, всё, гена волуш ву цунах. وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم. ХӀинца омар динчохь де аьлла долу хӀума, аш шайга де аьлла долуш долу хӀума, цунах де ницкъ кхочург. Шайн ницкъ кхочург. А ницкъ ца кхочуш дерг уже повеленеш, ницкъ ца кхочуш дерш хьоьга тӀехь дац. Запреташ хьуна тӀехь ю гена ван. Гон запрет цунна чӀогӀа ду, авкад ду, акъва ду. Цунна терга. وفي هذا المعنى ذكر ابن تيمية رحمه الله كلاما مهما نافعا. ТӀаккха хӀокху маьӀнангахьа Ибн Таймияс чӀогӀа пайдехь долу, коьрта долуш долу хьахийна къамел. ينبغي ذكره هنا وإن كان طويلا. Кхузахь хьахадар догӀуш ду иза, и къамел деха далахь. حيث قال, цо элира. ХӀинца кхидӀа ваха догӀуш дерг Ибн Таймия дешнаш ду. إذا ثبت أن الحسنات لها منافع وإن كانت واجبة. ТӀаккха вайна хиъча, сецча, хьасанаш, диканаш, цуьнгахь пайданаш бу, уьш важиб далахь, كان في تركها مضار, уьш Ӏаддитаргахь зе хуьлу, والسيئات فيها مضار, вонаш, цуьнгахь зенаш ду, وفي المكروه بعض حسنات, нежелательный долчу хӀумангахь цхьацца хенахь цхьадолу диканаш хуьлу боху. فالتعارض إما بين حسنتين لا يمكن الجمع بينهما. Наггахьа таӀаруд, дуьхь-дуьхьал да мега ши дика хӀума. ХӀинца шиъ дика хӀума цхьаьний дан а ца луш. Шиъ дика ду, хӀара а ду, важа а дика ду. Ну, и шиъ цхьаьний дан луш дац хьоьга. فتقدم أحسنهما, тӀаккха царах уггар гӀоле дерг хьалха доккхур ду. Уггар дика дерг. بتفويت المرجوح. Царах кӀезиг дерг юкъара долийча. Царах эшна дерг юкъара долийча, дика дерг дийр ду. Иштта хуьлу таӀаруд. فالتعارض إما بين حسنتين, яъни один дила, وإما بين سيئتين, доккха дуьа дила дуьа. Я диканна вон, я шина вон юкъахь хуьлу. لا يمكن الخلو منهما, я шинний вонах дӀакъаста ца луш. Невозможно. Я хӀара, я важа цхьаъ дан деза цаьршинна. ТӀаккха فيدفع أسوأهما باحتمال أدناهما. ТӀаккха препятствовать дийр ду вай царах тӀех зене долчун, более вредный дерг, иза ца деш, باحتمال أدناهما, царах кӀезиг вред дерг, и дийр ду вай. И дӀаделира, три делла хӀинца. ХӀинца кхин харжам бан безаш. وإما بين حسنة وسيئة. Я диканний, вонний юккъахь нисло, цаьршинна цхьаъ харжа дезаш. لا يمكن التفريق بينهما. Но цаьршинна юккъахь верг башхалла лелуш дац. Цхьаъ ахь дича, важа хьан харжалуш дац. بل فعل الحسنة مستلزم لوقوع السيئة. ХӀинца ахь и дика дичи, и вониг автоматом деш ду-кх ахь. То есть مستلزم аьлча, цунца автоматом деш хӀума ду ахь иза. Цунца доьзна ду иза, цунца хӀоьттина ду иза. Ахь и диканиг до, и диканиг дарца хьо вочун чу а вуш ву. Вред йолчу чу вуш ву. Иштта меттиг хуьлу. Или وترك السيئة, я вон хӀума дитар, مستلزم لترك الحسنة. И цо чулоцу дика хӀума дита. То есть иштта хьал а нисдала йиш ю. فيرجح الأرجح من منفعة الحسنة ومضرة السيئة. Иштта меттехь хӀун дийр ду вай? Иштта меттехь шинна юккъахь царах тоьлла дерг хоржур ду. Я диканна пайда алсам балахь, польза, и хоржур ду. Я зенна, масалан, цунна вред дукха елахь, иза дуьтур долуш. فالأول, хӀинца дуьххьарниг, масалан, كالواجب والمستحب. ХӀинца муьлха дуьххьарниг ду вай? Ас хӀинца адин дила бохучохь дерг дарий, и ду хӀинца дуьйцуш дерг. فالتعارض بين، إما بين حسنتين аьлча. Дикий, ши дика юкъахь хуьлу элира цо, لا يمكن الجمع بين, шиъ иза цхьаьна дан ца луш. ХӀинца и первыйчунна масал дора. فالأول, дуьххьарниг, كالواجب والمستحب. Ваджиб дерг ду, желательный дерг ду. وكفرض العين وفرض الكفاية، وفرض الكفاية. Я индивидуальная обязанность ю, я коллективная, я цхьаммо дечу вукхарна тӀера йолуш обязательность ю. مثل, хӀинца масал. مثل تقديم قضاء الدين المطالب به على صدقة التطوع. Иза декхар, шегара схьадоьхуш долу декхар хьалхадаккхар ду. ТӀаккха сагӀана луш долу, добровольность луш долу сагӀаналла. Масалан, декхар ву хьо. Декхар кхузахь ваджиб ду. СагӀа дала а лехьа, сагӀа далар мустахьаб ду, ваджиб дац хьуна тӀехь. Но хьалха, хӀинца хьайгара схьадоьхуш долу декхар хьалха доккху-кх ахь. Я хьайн хан тӀехӀоьттина йолу декхар хьалха доккху ахь, мустахьаббал. الثاني, шолгӀа дерг. ХӀун ду и шолгӀа дерг? Фард Ӏайни, фард кифая юкъахь нисделча. كتقديم نفقة الأهل على نفقة الجهاد الذي لم يتعين. Иза доьзална догӀуш долу даьхни хьалха даккхар ду, гӀазотехь луш долчу даьхнел а фард Ӏайн доцуш долу, то есть обязательный доцуш долу. وتقديم نفقة الوالدين عليه. Иштта ден-ненан а нафакъат далар хьалха доккху ахь гӀазотехь, гӀазотехь луш долчу нафакъатал а. ХӀунда аьлча ден-ненан нафакъат далар, хӀусамнанна чохь болуш кхабар уьш ваджиб ду, фард Ӏайн ду. Фард Ӏайн доцуш долу гӀазот, фард кифая доцуш, цигахь сагӀа далар, иза фард кифая ду, цхьамма дича вукхарна тӀера долуш. كما في حديث عبد الله بن مسعود. Ӏабдуллах бин МасӀуд, цо делла хьаделла долчу хьадисехь ма-дарра, цо элира, ас элира элчанга: يا نبي الله، أي الأعمال أقرب إلى الجنة؟ ХӀай Делан элча, уггар ялсамане герга вуьгуш, герга йолу Ӏамалш муьлха ю аьлла. قال عليه الصلاة والسلام, элчано: الصلاة على مواقيتها. Ламаз ду шен хенашкахь деш долу. قلت: وماذا يا نبي الله؟ Цул тӀаьхьа элира, ша элира: кхин, хӀай Делан элча. قال: بر الوالدين. Цо элира: ден-ненан муьтӀахь хилар. قلت: وماذا يا نبي الله؟ Цул тӀаьхьа элира цо кхидӀа, хӀай Делан элча. قال: الجهاد في سبيل الله. Цо элира: Делан некъахь деш долу гӀазот ду. وتقديم الجهاد على الحج كما في الكتاب والسنة متعين على متعين. ГӀазот хьаж дарал хьалха доккху, Къуръан чохь, суннатехь ма-хиллара. Иза тӀедоьжна долчу хенахь хьалха доккху иза. ومستحب على مستحب. И тӀедоьжначул, и гӀазот, цунна фард Ӏайн хилчунна хьалха даккхар тӀехь ду иза, мустахьаб долчунна мустахьаб ду иза. وتقديم قراءة القرآن على الذكر إذا استويا في عمل القلب واللسان. Иштта нагахь санна Къуръан дешар я зикр дар, и шиъ цхьатерра далахь, дагна а, маттана а хьуна пайда барехь, Къуръан дешар хьалха доккху. وتقديم الصلاة عليهما إذا شاركتهما في عمل القلب. Иштта нагахь санна дагна ламаз дар цаьршинна царна цхьабосса далахьа, Къуръан дешарал а, зикр далар хьалха доккху ахь ламаз дар. وإلا, иштта дацахь, فقد يترجح الذكر بالفهم والوجل على القراءة التي لا تجاوز الحناجر. Иштта и дацахьа, тӀаккха Дела хьахор хьалха доккхур ду цо шен кхетамца, Делах кхерар хуьлуш долу. Дерг Къуръан доьшучул а тӀам кӀаркӀал хьалха догӀуш долуш ду. وهذا باب واسع. То есть иза дерг Къуръан дешарал боху ду, то есть ша доьшург хӀун ду ца хууш, цунна рияъ далахь, кхидӀа иштта. وهذا باب واسع. И раздел чӀогӀа шуьйра дукха, обширный иза дукха, общий йолуш хӀума ду цига, дукха хӀума ду цига дийца боху санна. والثالث, кхоалгӀа долуш долу хьал. КхоалгӀа долу хьал муьлха дара вай? Аса три дилла аьлла, или два дилла аьлла долуш долу хьал. То есть два дерг ю кхара. Два долуш долу хьал ду хӀара. كتقديم المرأة المهاجرة لسفر الهجرة بلا محرم. Иза, масалан, хӀиджрат еш йолчу зудчо хӀиджрат цо дар, хӀиджратехь цо еш йолу сафар хьалха йоккху цо بلا محرم. Цхьа а шеца махьрам воцуш, على بقائها بدار الحرب. Хьан дарул хьарба цигахь Ӏачул а. Цигахь мостагӀа дӀайига мега иза. Цунна зе дан мега, цунна сий дан мега, цунна динна зе дан мега, масалан. Цигахь иштта Ӏачул а, махьрам воцуша хӀиджрат дарра, хӀара а зе ду, махьрам воцуш сафаре яхар. Цигахь Ӏарра а, дарул хьарбехь Ӏарра а зе ду. Ну, цу шин зенах, بين السيئتين، بين المفسدتين. Цаьршинна юккъахь, يقدم أدناهما, цаьршинна наименьший вред ерг хьалха доккху цо. كما فعلت أم كلثوم التي أنزل الله فيها آية الامتحان. Иштта хьолехь Умм Кулсум санна, иза хӀиджрат хьалха доккхур ду цо махьрам воцуш. Цу хьокъехь АллахӀ Дала аят доссийна, аятул имтихьан олуш ду: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات аьлла. ХӀай ийман диллина болу нах, шуьга муъмин диллина болу зударий баьхкича шу долчу хӀиджрат деш болу, аьлла долу и аят. Кхин дӀа а, дӀа а деши цу аят тафсире хьажа. وكتقديم قتل النفس على الكفر. Иштта, масалан, адам дер хьалха даккхар керстаналла а. كما قال تعالى, АллахӀ Дала ма аллара: والفتنة أكبر من القتل. Фитан, иза доккхох ду адам дерал а. То есть фитан кхузахь лууш дерг ширк ду. فقتل النفوس التي, или فتقتل النفوس التي تحصل بها الفتنة عن الإيمان. Дойар ду синош, и синош ду уьш, уьш бахьана долуш схьахуьлуш фитанна ийманах. Нах дӀатилош, я нах галбохуш, керстаналле буьгуш. لأن ضرر الكفر أعظم من ضرر قتل النفس. ХӀунда аьлча керстаналлин зе тӀех доккха ду адам дералла а. وكتقديم قطع السارق ورجم الزاني وجلد الشارب على مضرة السرقة والزنا والشرب. Иштта, масалан, куьг даккхар, зина динчун тӀулгаш тохар, тӀаккха къаьркъа меллачун гӀаж тохар, иза хьалха доккху, тӀаккха цо зенал а хӀума лачкъийна йолуш долу, зина дина долу, къаркъа мел долуш долу. وكذلك سائر العقوبات المأمور بها. Иштта кхидӀа долуш йолу наказанеш, АллахӀ Дала омар дина йолу. فإنما أمر بها مع أنها في الأصل سيئة وفيها ضرر. ХӀинца и наказанеш омар дина цаьрца, уьш, и наказанеш дӀахӀиттий уьш е аьлла. Хотя основангахь ша асланга хьаьжча зе ду цигахь, وفيها ضرر, эс наказанешкахь зе ду, لدفع, ну, делахь, لدفع ما هو أعظم ضررا منها. Делахь и дар бахьана хӀун ду, и наказанеш установить яр бахьана хӀун ду АллахӀ Дала? Цул даккхий зенаш схьахилар юхатохар. وهي جرائمها, иза къинош ду-кх, преступленеш ю-кх. إذ لا يمكن دفع ذلك الفساد الكبير إلا بهذا الفساد الصغير. И доккха йолуш йолу вред и зло, иза юхатолуш яц и кӀезиг йолуш йолу зе дичий бен. Иза шариӀатехь зе ца олу цунах, масалан, куьг даккхар. Ша иштта хьаьжчи куьг даккхар зе ду. ХӀума лачкъор тӀех доккха зе ду. ХӀинца и жима зе дичий бен, и доккха зе юхатолуш дац. Цундела и жима зе до доккха зе юхаторхьама. Ну, шариӀатехь вай ма аллара цунах. Аслангахь ша саййиа, мафсада вай алахь а, ну, шариӀатехь вай хӀинца иштта хьал нисделла, иза куьг даьккхича цунах саййиа, мафсада ца олу. وكذلك في باب الجهاد. Иштта, масалан, гӀазот дуьйцучу разделехь. وإن كان قتل من لم يقاتل من النساء والصبيان وغيرهم حراما. ТӀаккха тӀом беш доцуш дерг, тӀом беш боцуш болу нах байар, зударий, бераш, кхин бераш, хьарам делахь а, فمتى احتيج إلى قتال قد يعمهم. Амма нагахь санна уьш байар, цаьрца тӀом баре хьашт хилчи, нужда хилчи, ша берш чу лоцу уьш. И муха ду? مثل الرمي بالمنجنيق. Или минджаникъ, катапультаца, масалан, стрельба яле тера. Тахана, масалан, снарядаш хуьлийла иза. ТӀаккха кхин йолу тяжёлая артиллерия эр ду-кх вай. Цунца цхьаьна еш йолу обстрел ю-кх иза тахана. والتبييت بالليل. Я буьйсанна тӀелатар, ночное нападение. Иза. جاز ذلك, иза мегаш ду. كما جاءت فيها السنة في حصار الطائف ورميهم بالمنجنيق. بالمنجنيق. Иза суннатехь де ма дарра, ТӀаиф, масалан, цунна блокаду хӀоттийна цига тоьхна катапульт. وفي أهل الدار من المشركين يبيتون. Иштта, масалан, мушрик нахана буьйсанна нападение яр. ودفع لفساد الفتنة أيضا. Иза зе юхатохар ду иза. Цу фитанан зе юхатохар ду иза. بقتل من لا يجوز قصد قتله. Байарца преднамеренно байъиш йоцуш берш. То есть преднамеренно бойуш бац цигахь и катапульт тухуш, я, масалан, тахана йолу тяжёлая артиллерия, масалан, я нападение еш хӀума делчи. Ну, нисделира уьш цига, уьш байар нисделира. Уьш байар нисделарца бай, иштта бай, масалан, кхин зе юхатухуш дацахь, юхатухуш ду иза. وكذلك مسألة التترس الذي ذكرها الفقهاء. Иштта, масалан, масъалат Ӏелимнаха хьахийна долу татаррус. И хӀун ду? Татаррус бохург ду щит яр. То есть уьш дӀалечкъар ду, керста нах дӀалечкъар ду иза. Бусулба нах хьалха луьйчу, я шайн зударий, бошнах хьалха, я бераш хьалха дохуш, шайна тӀе ца еттайта. Бусулба нах иза ца дойхуш, масалан. Цигахь а цара, масалан, хьалха дӀахӀиттайта шайна, уьш царна тӀехьа дӀалеччи, уьш цаьрца цхьаьна уьш бойуш бу. فإن الجهاد هو دفع فتنة الكفر. Баккъалла гӀазот иза керстаналлин фитан юхатохар ду боху. فيحصل فيها من المضرة ما هو دونها. ТӀаккха цигахь хьан хуьлу зе цул лахара дерг. ولهذا اتفق الفقهاء على أنه متى لم يكن دفع الضرر عن المسلمين إلا بما يفضي إلى قتل أولئك المتترس بهم جاز ذلك. Цундела Ӏелимнехан барт хилла, иттифакъ ю, боху иза хьакхайна. Нагахь санна, متى لا يمكن, то есть, когда невозможно, дать отпор вреду от мусульман, إلا بما يفضي إلى قتل أولئك المتترس بهم. ТӀаккха шайна шита лаьцна берш байарций бай бусулбанашна зе юхатухур долуш дацахь, جاز ذلك, иза мегаш ду. Иза мегаш ду. Кхин вариант цигахь яцахь. وأما الرابع, амма доьалгӀаниг, فمثل أكل الميتة عند المخمصة. Иштта, масалан, къела хӀума яаре терра, мацвелла волчу хенахь. فإن الأكل حسنة واجبة لا يمكن إلا بهذه السيئة. ХӀара мича юкъа догӀуш ду? Зей, дика вовшахӀоттийча. ХӀинца, فإن الأكل حسنة, третья, три дила аьллачуьнца юкъа догӀуш ду хӀара. فإن الأكل حسنة واجبة. Баккъалла хӀума яар иза дика ду, важиб ду эцу хьолехь. لا يمكن إلا بهذه السيئة. ХӀинца и къелал хӀума йиъчий бай, и дика схьахуьлуш дац. ومصلحتها راجحة. ХӀинца кхузахь и къелал хӀума, хӀинца и дика цо дар, и хӀума яар, цунна польза больше ю, цо и ца юуш Ӏачул а. وعكسه الدواء الخبيث. Цунна противовес ду, масалан, вон долуш долу дарба, лечение, молха. فإن مضرته راجحة على مصلحته. Цунна вред больше ю, дукхагӀа ду цунах хуьлуш долу маслахьатал. من منفعة العلاج, масалан, леченин пользал больше ю цунна вред. لقيام غيره مقامه. ХӀунда аьлча кхин хӀума цунна метта хӀотта йиш йолун дела. Масалан, къаркъанца ахь лечение ечул а гӀоле ду, цунах хьан хуьлуш хьуна польза елахь, цунна вред больше ю. ХӀунда аьлча кхин хӀума цунна метта хӀуттуш йолун дела. ولأن البرء لا يتيقن به. Иштта, масалан, цунах излечение, исцеление хир ю аьлла, дарба хир ду аьлла, иза тешаме чӀагӀдина хӀума а дац иза, убеждённый хӀума а дац иза. وكذلك شرب الخمر للدواء, иштта, масалан, дарбан къаркъа малар. فتبين أن السيئة تحتمل في, или تحتمل في موضعين. Зе, билгалдаьлла вайна, зе вон шина меттехь деш ду. دفع ما هو أسوأ منها إذا لم تدفع إلا بها. ТӀех доккха зе юхатохарехьа, тӀаккха и цхьа зе дичий бай юхакхеташ дацахь, и цхьа меттиг ю. وتحصل بها ما هو أنفع من تركها إذا لم تحصل إلا بها. Иштта, тӀаккха схьахиларца тӀех пайда берг и дитарца, и дичий бай и схьахуьлуш дацахь. والحسنة تترك في موضعين. Зе а шина меттехь дуьтуш ду. Зе а дика шина меттехь дуьтуш ду. Не зе а, дика шина меттехь дуьтуш ду. Зе шина меттехь деш дар, а дика шина меттехь дуьтуш ду. ХӀоккхахьа, وتحصل بها وهو أنفع من تركها إذا لم تحصل إلا بها боху. То есть, цунна юха маьӀна доккху. وتحصل بها بما هو أنفع من تركها. ХӀинца схьахуьлу, яъни وتحصل بما هو أنفع من تركها، يعني من ترك المفسدة. إذا لم تحصل إلا بهذه المفسدة. То есть, хӀинца и зе дарехь схьахуьлу тӀех пайда болуш долу хӀума. И Ӏаддитчул а. ТӀаккха и Ӏаддитча схьахир доцуш долу. Яъни иштта маьӀна ду-кх цо. Иштта дика ду. والحسنة تترك في موضعين. Дика хӀума дуьтуш ду шина меттехь. إذا كانت مفوتة لما هو أحسن منها, нагахь санна и дика дичи, кхин а цул дика долу хӀума вай юкъара долуш делахь, أو مستلزمة لسيئة, я и дика дича вай, я зе дар, иза диканца зе дар связан делахь, تزيد مضرتها, цунна эцу вонна зе тӀех сов долуш, على منفعة الحسنة, цу диканна пользалла, цу зенна вред дукха елахь, тӀаккха цо Ӏаддуьтур ду иза. И дика. فهذا فيما يتعلق بالموزونات или بالموازنات الدينية. Иза схьахуьлуш ду баха динехь дустаршца. Иза вай мел дийцина долуш долу хӀума, иза вай дин цо дуссуш хӀумаш ду уьш. Дика дерг, вон дерг, тӀаккха польза, вред, и ша дерг. وأما سقوط الواجب, амма важиб юкъа тӀера далар. لمضرة في الدنيا, дуьненахь цхьа зе хиларна, وإباحة المحرم لحاجة في الدنيا, я хьарам дерг хьанал далар дуьненахь цхьа нужда хиларна. Масалан, كسقوط الصيام لأجل السفر. Хьо новкъа ваьлча, сафарехь хилча, масалан, марха тӀера даларе тера. وسقوط محظورات الإحرام وأركان الصلاة لأجل المرض. Иштта, масалан, ихьрам дихкича дан ца мегаш долу хӀуманаш тӀера даларе тера. Я цхьадолу ламаз арканаш тӀера яларе тера цамгар бахьана долуш. فهذا باب آخر. Иза кхин раздел ю. ХӀинца вай йийцина раздел яц иза. Это вообще другой раздел. يدخل في سعة الدين. Иза хӀокху динан шорталла юкъа догӀуш йолу раздел ю. ورفع الحرج, или ورفع الحرج. Иштта нахана АллахӀ Дала хало дӀаайярал юкъа догӀуш дерг ду. الذي قد تختلف فيه الشرائع. ТӀаккха шен хьокъехь шариӀат чу тайп-тайпана хуьлуш долу разделаш ю уьш. بخلاف الباب الأول. Отличие от первого раздела. ХӀинца вай лакхахь дийцина дерг. فإن جنسه مما لا يمكن اختلاف الشرائع فيها. Цигахь хӀинца шариӀат чу разногласие хила тарлуш дац вид шариӀа. وإن اختلفت في أعيانها. Именно цхьа определённый долчу хӀуманашкахь тайп-тайпана хилахь, но общем цхьаъ долуш бан. بل ذلك ثابت في العقل. Иза мелхо хьекъало тӀетуьттуш хӀума ду иза, كما يقال, олуш ма-хиллара: ليس العاقل الذي يعلم الخير من الشر. Хьекъал, разумныйниг вац диканиг вонах, или вониг диканах девзаш верг. ХӀа, диканиг вонах девзаш верг. وإنما العاقل الذي يعلم خير الخيرين وشر الشرين. Баккъал хьекъалча ву хьуна иза шин диканах доккха дика хууш верг, шин зенах тӀех зе хууш верг. وينشد аьлла, إن, или وينشد, иштта нашидехь олу, байтехь: إن اللبيب إذا بدا من جسمه مرضان مختلفان داوى الأخطرا. إن اللبيب، يعني إن العاقل، إذا بدا، يعني إذا تبين من جسمه، يعني في جسده. Нагахь санна хьекъал долуш волу стаг, цунна билгалдаьлча шен дегӀехь مرضان, ши цамгар, مختلفان, тайп-тайпана долуш. داوى, цо дарба до, يعني عالج, الأخطرا, цаьршиннах тӀех зе дерг. Алиф далийна кхузахь, الأخطر ду, но أخطرا аьлла алиф далийна, байтаца нисдо. Ши зе хьайгахь карийча, ши цамгар хьайгахь хилчи, уггар хьалха ахь муьлха лечение йо, уггар тӀех зене долчун. Иза хьекъал долуш волу стага деш дерг ду. Цундела зей, зуламий, ши зулам юккъахь уггар опасный дерг юхатуха, церах наименьший вред ега хоржий. Шин диканах шиъ цхьаьний дан йиш яцахь, тарлуш дацахь, царах доккхо пайда баш дерг до. Цундела и вред, польза юста шариӀато юстинарг ду иза, шариӀато билгалъяьккхинарг ду иза. И вред, пользах Ӏилма деза, шариӀатца Ӏилма хила деза нехан. Хетаршкахь хуьлуш яц и польза, вред, тахана польза, вред бохуш демократи оьхуш нах бу. Царна ца хиъна, масалан, демократехь цигахь цхьа а польза яц. Цигахь مفسدته لذاته، مفسدته محض. Деккъа зе дерг ду и, шегахь цхьа а маслахьа доцуш. Нах царна хеташ долу мафсада, маслахьа, иза лоруш дац, цхьа а расчёт лоруш яц цигахь, цхьа а чот еш яц. ШариӀатехь цигахь маслахьат доцу дела. Иштта-м къаркъа къаркъа мел алиш ма ян кхузахь маслахьат ду. Я зина дечо зина дина, масалан, алиш йохар маслахьатан ду аьлла. ШариӀате доьрзуш ду иза. ويرجحون وجود السلطان مع ظلمه على عدم السلطان. Масалан, иштта паччахь харжар, паччахь хилар толош ду, и зулам, и паччахь волушехь, шен зулам деш волушехь, зулам шеца долушехь, и паччахь ца хуьлучул. كما قال بعض العقلاء, цхьаболу хьекъалчаш ма-аллара: 60 سنة، 60 سنة، تمييز، 60 سنة من سلطان ظالم خير من ليلة واحدة بلا سلطان. 60 шо гӀоле ма ду зуламе волу паччахьаца, цхьа буьйса паччахь воцуш йоккхучул. И хӀунда аьлча паччахь хилча, и зуламе валахь а, тӀаккха цо шариӀатца хьукма до. Цо, масалан, нехан даьхни хьадаккхахь а, нахе, масалан, зенаш ца дойту, хӀума лачкъийчун куьг доккху. зина динчунна гӀаж туху. Ша дац зуламаш цо дахь, пайда бу цигахь. Ай ца хилчи, зе ду. Нах вообще дӀадолу нахана юкъахь зенаш, хӀора шен-шен луг лела волу, тӀаккха фитнаш хуьлу цигахь. Фитнаш хуьлу, тӀаккха ша и низам ца хилар дӀадолу. ثم الولاية وإن كانت جائزة أو مستحبة أو واجبة. Цул тӀаьхьа вилая ю. Я мегаш елахь, я мустахьаб, я ваджиб елахь. قد يكون في حق الرجل المعين غيرها أوجب أو أحب. Масалан, цхьаволчу стеган хьокъехь и вилая тӀехӀоттор урхалла, иза тӀех ваджиб, тӀех дукха дезаш хила а мега. فيقدم حينئذ خير الخيرين. خير الخيرين، خير الخيرين. Цундела шина диканах хьалха доккхур ду цо тӀех диканиг. وجوبا تارة, цхьацца хенахь хьалха даккхар ваджиб долуш, واستحبابا أخرى, цхьацца хенахь иза хьалха даккхар мустахьаб долуш. ومن هذا الباب, цу разделах ду, تولي يوسف الصديق على خزائن الأرض لملك مصر. Юсуф, масалан, цу латтан хазнашна и тӀехӀоттар, и экономический, полностью экономика карахь ерг Юсуф хилла-кх, эцу Мисрехь волчу паччахьан. بل ومسألته أن يجعله على خزائن الأرض كان هو وقومه كفارا. Иштта, масалан, цо дехар ша тӀехӀоттаве аьлла, эцу латтан хазнашна, сокровищницашна, то есть даьхни лардеш ша дерг. Хотя и паччахь а цуьнан къам керста нах хилла, كما قال تعالى, АллахӀа ма аллара: ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به. Цул хьалха шуьга веара баккъалла Юсуф, цул хьалха билггал билгалонашца, шу шайн шеконашкахь долчуьра ца довла цо деана долчу хӀуманга. Шу шеконашкахь ду цо деана долчу хӀумангахь. И шеконаш долчуьра дӀадевлла дац. وقال تعالى عنه, иштта АллахӀ Дала аьлла цунах лаьцна Юсуфах: يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. ХӀай сан ши накъост, набахтица волу сан ши накъост. Тайп-тайпана бекъабелла делий бу гӀолехь Ӏаш бу бохуш болу. Я цхьа АллахӀ ву, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم. Аша Ӏибадат деш дерш ма бац, аша шаьш цӀе техкина болу. Масалан, цӀуйш шаьш царна цӀераш елла. АллахӀ воцуш аша Ӏибадат деш берш. Аша а, шун дайша а. ومعلوم, хӀинца цунах билгал долу вай, أنه مع كفرهم لا بد أن يكون لهم عادة وسنة في قبض الأموال وصرفها على حاشية الملك وأهل بيته وجنده ورعيته. ХӀинца церан керстаналлица цхьаьна эцу нехан. Цигахь хӀинца Ӏадат, суннат, закон лела даьхни схьадахарехь. И даьхни юха цу паччахьан гондахь болу хьашия, цуьнан эскар, цунна дӀахьажорехь, حاشية الملك аьлча цуьнан гондахь болу нах, цуьнан доьзална, цуьнан эскарна, цуьнан подчинённашна. لا تكون تلك جارية على سنة الأنبياء وعدلهم. ХӀинца и даьхни дӀахьовзар, иза пайхамарший, церан нийсонна тӀехь цуьнца лелаш ца хуьлу иза. Обычно. ولم يكن يوسف يمكنه أن يفعل كل ما يريد هو وما يراه من دين الله. ТӀаккха Юсуфа ницкъ кхочур бацара, шена хетарг дан а, дин АллахӀ Дала дино бохуш дерг дан а, шена ма-хеттара. فإن القوم لم يستجيبوا له. Къомо, адамо жоп лур дацара. لكن فعل الممكن من العدل والإحسان. Делахь а цо шега далуш дерг дира, нийсонах, ихьсанах. ونال بالسلطان من إكرام المؤمنين من أهل بيته ما لم يكن يمكن أن يناله بدون ذلك. Иштта эцу паччахьо, я эцу паччахьаллица ша тӀехӀотторца. Цунна ницкъ кхечира бусулбанех лерам бан, муъминнех лерам бан шен доьзалехь болу. ТӀаккха и паччахьалла ца хиллехьара, цунна ницкъ кхочур боцуш долу. وهذا كله داخل في قوله, иза шадерг АллахӀан дешан юкъа догӀу: فاتقوا الله ما استطعتم, кхера Делах шайн ницкъ ма кхоччу. وإذا ازدحم واجبان لا يمكن جمعهما فقدم أوكدهما. Нагахь санна ши ваджиб диъча, и шиъ цхьаьна далуш дацахь, Цара хьалха доккхур ду тӀех чӀогӀа дерг, тӀех фарз дерг, тӀех тӀечӀагӀдинарг. لم يكن الآخر في هذه الحال واجبا. ТӀаккха важа, цо иза Ӏаддитинарг, иза хӀокху хьолехь важиб хир дац. ولم يكن تاركه لأجل فعل الآكد، ولم يكن تاركه لأجل فعل الآكد تارك، خبر كان олуш, واجب في الحقيقة. ХӀокхунна бух сиз хьакхара чӀогӀа важна еш. ولم يكن تاركه لأجل فعل الآكد تارك واجب في الحقيقة. ХӀинца шиъ тӀехӀоттаелча, ши важиб, цхьаъ цаьршинна, шиъ цхьаьна далуш дац кхуза. Цхьаъ хьалха даккха дезаш ду. Хьалха муьлха доккху элира вай? Хьалха тӀех чӀогӀа тӀечӀагӀдинарг хьалха доккху вай. Всё. Цунах кхийти вай. ХӀинца и цхьаъ хьалха даьккхича важа хьан дуьсуш ма дай. ХӀинца и дитинарг бах цо. ЧӀогӀа дерг дар дуьхьа, и цхьаъ диснарг в основе и лоруш вац важиб дитинчу. Цу юкъа ца вогӀу иза. وكذلك إذا اجتمع محرمان لا يمكن ترك أعظمهما إلا بفعل أدناهما. Иштта, масалан, ши хьарам долуш хӀума вовшахкхетча, шиъ дитина ницкъ кхочуш дац, масалан. ТӀаккха царах тӀех зене дерг, тӀех кӀезиг зене дерг дичи бен диталуш дацахь, لم يكن فعل الأدنى في هذه الحال محرما في الحقيقة. И кӀезниг дарра эцу хьолехь хьарам хуьлуш дац. وإن سمى ذلك ترك واجب وسمى هذا، или وإن سمي ذلك ترك واجب وسمي هذا فعل محرم باعتبار الإطلاق لم يضر. В основе уьш цуьнан цӀе яккхахь а, масалан, хӀокху хӀара, цо важиб дитина, я хӀокху хьарам дерг дина, иштта цӀе яккхахь а бах цо, иза зе хуьлуш дац. ويقال في مثل هذا, ишттехь олу: ترك الواجب لعذر. Цо важиб дитина لعذر, цхьа шен и бехказло йолуш. وفعل المحرم للمصلحة الراجحة. Цо хьарам динарг дина للمصلحة الراجحة. ТӀех боккхачу пайдан. أو للضرورة, я необходимостан. أو لدفع ما هو أحرم, я цул чӀогӀа хьарам ерг юхатохарна олу иштта меттехь. وهكذا كما يقال لمن نام عن الصلاة أو نسيها. Иштта, масалан, олуш ма-хиллара ламаз ца деш, масалан, вижина висина дитина я вицвелла дисинчун. Олу: إنه صلاها في غير الوقت المطلق قضاء. Цо иза дира шен хан йоцчохь доькъуш, олий. وهذا باب التعارض باب واسع جدا. ХӀара, хӀинца и ши зе дар, я ши дика дар, я зе дикай дар, царна юкъахь харжам бан безаш. Иштта меттигаш нисъялар, иза чӀогӀа йоккха раздел ю иза. لا سيما في الأزمنة والأمكنة التي نقصت فيها آثار النبوة وخلافة النبوة. Къаьстина заманаш, меттанаш шегахь элчан асарш, тӀаккха хилафат, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, зама дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла йолу элчан некъа тӀехь, на пути пророка, тӀаккха халифат на пророчестве пророка или на пророчество хилла йолуш йолу халифат, и гӀелъелчи, эцу меттехь къаьстина дукха хуьлуш баха. Иштта йолу и таӀаруд. ТӀаккха хилафатун нубувва. Халифат на методе или на сунне пророка, Ӏалайхиссалату вассалам, ала мегар ду-кх. فإن هذه المسائل تكثر فيها. Баккъала хӀара масъалаш иштта меттехь дукха хуьлу. وكلما ازداد النقص, и эшам кӀезиг мел хуьлу, масалан, элчан хьадисаш, элчан тӀаьхьабазар, и кӀезиг мел хуьлу, ازدادت هذه المسائل, и масъалаш совдолу. И масъалаш совдолу. ХӀара чӀогӀа пайдехь дарс ю хӀара, инзаре. Тахана дахарехь, тахана вай заманахь къаьстина оьшуш дарс а ю, оьшуш правила а ю. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.